Déwa Ratu Agung. Marasa-rasa bengong. Marasa-rasa wiakti angguh kadi rasa keneh. Luir kadi tarulata kinampekan dening manusa. Mungkin ja kadi rasa marasa-rasa nistaya. Apa tekane makadem? Cen tekane marasa napi sane mawinan kadi sapunika. Ori sasukat. Waduh, lamake buka déwék. Nyat pada manyereka. Mameka ngabih. Makadi linggih Ida Sugriwa. Mangdané nénten kekening kapung. Tur maning mangdané nénten kalengga ring linggih Ida. Mapan purun makadi titiang apak-apak langah, langah. Ngusap makadi watus patan Ida. Bani. Ida sané mapapacih. Ida Cokorda Nyoman Ayu. Boya wénten tios. Wénten jenek kiri-kiring jagat. Wori sapamantekan Ida Surya. Makadi Ida Sang Prabu Basu Paricara. Sané uning ring seketak. Munyi muang keneh ipun liburan. Mani milih. Keneh ipun banyak wantah. Adi asapunika, prakertin Ida ketekening. Wateking para panjake sami. Luir pelapaning candra, welas ning nirasraya, kotaman datan pinggir. Wantah kadi asapunika taler. Sané rasayang buat para panjake sami. Mapan nénten wénten wates. Ngiring makadi linggih Ida Cokorda. Napi malih pacang masemuan sing berah macita. Masemuan nénten tepat. Wantah. Duaning Ida Batara Dara sida alaris nunggilan ring sajeroning Sang Hyang Jemanda Nirmalané kadeka tekén. Caksu srota grana jiwa kuatani pada utasta payune. Adi rasa ngepok ring angga sarirane. Ho. Tutih mawinan sing sadang buin bakal cenak, sing sadang buin bakal geretan. Wan, ri sapamantekan Ida Sang Raka Makutha Dada. Ho. Cokorda Nyoman Mayun. Dah. Ati, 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 ati. Mardania. Kawibawan purine. Makutha. Aduh. Oh, mana? Gitu. Wih, mana tuh, Bli? Lemo sajan dah. Hah? Nang melakukan di pancing iga kéngkén ya. Lah kéngkén dija beli ké? Aduh, tuh kéto lemet liman, cara liman wayang. Kéngkén kau? Lemet kada rasa liman sih. Oh, itu cang lemet orang beli ya. Hah? Dah banyak kati pari sote kéto nya nah. Iya, dah. Hah? Iya, ya, ausin banyak adi jelit tuh wayang yang ngono imau. Hah? Menapa lantas sing anggon contoh tuh? Iya. Apa kadén beli bisi di tengah gerobak wayang? Apa kadén rasa atau di wayang? Iya, Déwa Ratu Agung. Sang Hyang Trimurti, Sang Hyang Triodasa Saksi. Kadi rasa guli déwa buta katekaning manusa misi di tengah wayangé. Tuh makejang ada lantas di tengah wayangé. Ya, mawinan apa ada di wayangé, kéto apa ada di guminé. Apa ada di gumi aku, apa ada di gumi alit, kéto masih ada. Ah, ya, ada, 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 apa ya? Saja, saja. Ah, saja. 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 Oh, yén cara cara beli ada di wayangé. Oh, beli ada di wayangé. Ada. Mawinan apa ada di wayangé? Itu masih ada di gumi, eh. Oh. Iya, lantas buka raos Cimara. Iya, toh. Beli ada di wayangé. Nah. Mencaranya anaknya bukan. Ada. Hah? Kang nyak mesaih sing gitu. Hah? Boleh gopan. Iya, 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 rasa wibawan beli nih. Hah? Hah? Oh, waluya cara delem. Oi. Cara delem apa? Cara delem, artinya cang alén-alén pang nyak mesaih aja beli. Ah. Ya. Dah, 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 dah. Yén beli lantas cara raos sing cara delem. Ya, beli ada cara delem. Yén ci ada, ada ci mirip di wayangé. Iya, gua pasti cang ada, yén beli ada cang gua pasti ada. Mapan raga makakawadi. Ah. Yén beli cara delem. Ah. Ci gua pasti cara sang. Sang Arjuna. Ah, yo yang bisa itu. Wéh. Ah. Jelema sajan lekad di Galung né. Engkén to? Idup ci nagih diangkat ke kéto, po? Diangkat ke kéngkén. Aduh, Déwa Ratu dija kadi rasa ada panyurian Ida Sang Arjuna sipit cara matan. Héi, dah banyak kéné nah, dah banyak apa dah lé mari sodé nah. Ah, saté rénténg, saté japit, saté kuwung. Héh? Saté rénténg, saté japit, saté kuwung. Iya, dia setengah mata wis tiang penting kau bawa wong. Ah. Woi! Oh. Kapahan ipun ulah pajalan gua enak. Kéngkén pajalan gua. Gua kéto apa cara cai? Ah. Gua, gua, gua. Cang paling ririk, eh. Ah. Cang paling nawang, eh. Cang paling bisa, eh. Ah. Nyapa kadi aku sombong mendadak. Sombong mendadak to. Sombong adané cara beli to. Ha. Biin cang nyumun matakon kén beli. Cang sombong apa beli sombong? Kéngkén jelema ajak moto budang banting, eh. Mawinan to cang sombong apa beli sombong? Maksud ci kéngkén? To kéngkén baru cang emles beli sing ada nang tiang Déwa Ratu japok cacat beli cang. Cacat kan kebiasaan beli, eh. Ha. Ha. Né bocah nolih segi negatif ada cacat. Engkén to? Sing taén ci nolih segi positif né. Hah? Artiné luung laksanan beli nyacat ke kéto. Jelék, kadén ci kadén rasa nak nyacat. Wéh, apa luung nak nyacat deh? Wéh, apan suba ngilis kadén rasa pelih kita. Hah? Buin lantas, eh? Iya, pelih, eh. Beli nak mawilin nyacat apa? Mapan beli marasa matunggal kén cai mawilin. Ah. Beli balik. Itu kan baru pembenaran Anda, itu bukan itu yang terjadi sebenarnya. Bukan kebenaran tuh, nak pembenaran tuh, nak mangilon-ngilon ke iban beli padidi tuh. Ya, yén sing iba ilon nyén iban. Luung laksanan beli kéto. Ya. Banyak beneh laksanan beli kéto. Oh. Ci ngaraos luung kalawaning beneh, eh. Hah? Bani-bani ci ngaraos kéto. Kénkén maksud beli? Asal luung ba pasti beneh. Oh, asal luung ba pasti beneh. Ya. Ba seken ja keneh beli ngorta kéto tuh. Ya. Dasar dija takon ci munyin baas dija, dija dané nyén takon ci sobiah ci tuh. Asal luung ba pasti beneh. Oh, asal luung ba pasti beneh. Yén cang matakon kén beli. Mon, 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 mon. Hah? Apa ada nak jani apa maresik di pura sing kéto? Hah? Nyak kedas parhyangané. Yén cara beli tuh luung apa sing tuh? Ya. Margiang ri sajeroning Tri Hita Karana. Karana mula patut sumingkin, mula patut raksin begitu. Begitu. Mawinan patut jaga. Patut jaga. 100%. Ba beneh tuh. Luung laksananya tuh. Ba pasti luung. Nah, yén cang nyumun matakon kén. Man, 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 man. Oh, ya terus matakon yang ini. Apa rajané di Suban mabunuh lantasan lulu itu di Suban ya pragat, maresik di Suban ya pragat yang empat. Bunuh kang lulu gorédéng. Kutang lantang di tukadé. Hah? Pasan cara jani ujan-ujan. Sudah sebelah bar deh. Nyak beneh kéto beli. Nyak luung kéto beli. Hah? Tapi kéto rajané tuh. Artiné nyak luung, nyak beneh artiné tuh. Hah? Nah, ci mencoba menjelekkan beli di masyarakat. Artiné cang matakon, apa beneh kan beli tuh? Orang pegigisnya tuh. Ini tuh. Artiné sing karuan. Sing karuan luung tuh beneh. Gis, gis, nasi cak kelor-kelor, jadi menah beli belog tuh beneh. Béh, sing jadi tuh ngadang kencang, nah, roket lek dah. Aduh, gimana tuh aku? Artiné sing karuan luung beneh. Sing karuan luung apa beneh? Yén suba beneh, ba pasti luung. Oh, jadi banting kan jadi lantas. Asal ba beneh, ba pasti luung. Ayo. Aku mau kadau. Iya, Déwa Ratu kan sing nawang keneh nak kan beli tuh. Oh. Mapan sepetekan keneh mah sing tawang mula. Keneh kan sing tawang. Déwa Ratu aku. Yang ngaraosan keneh tuh sing itu. Ayo, mari katresnan wiyakta ya teka. Dode kadir, kadir rasa ya keneh apa buin ya lakar seken apa pasti ya kal teka. Saja. Apa adané buru-buru temah kampung sangkané satua nakal. Buka lantas anaké maboros kéngkén. Kéngkén ja cara anaké maboros. Macelep lantas jadi ke tengah alas. Macelep ke tengah alas. Malu-malu lantas. I macan angon keneh. I macan makenakan. Oh, pasti jejar kada. Jejeh kalau kesel. Apa kada rasa tumén ka buang? Ah, jak buang udah mana pusing gitu. Man, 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 kéngkén lantas. Ah, kadi sarpa bawi kang lumaku. Wah, iya jadi lantas cara lelipit pejalan kénten iya tuh, man, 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 man. Aduh, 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 beli, beli tawang, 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 beli pejalan lelipit, kéngkén. Kéngkén tuh. Kéngkén pejalan lelipit. Kena ban beli ijo, yo, pejalan lelipit. Saja tuh. Hah? Saja tuh. Hah? Ibi mau kadi resam. Kéngkén tuh. Ibi kadi resam. Aja. Ada lelipi dadua nyepok di jumah beli tuh. Ada lelipi dadua. Wow. Kadi rasa ané besik kan di tek keloré. Ané besik kan di tek gedangé. Di tek gedangé. Ada kéto. Besik jak maro jana ditu tuh. Banyak yang kita kadi rasa lakoné. Sing kena ban waé. Sing tawang ditu kadi lakon ditu. Béh, tuh bosakan patut cara raga makena. Jana beli. Daya ida dané né ajak makejang sajaga cang sing nawang kéngkén keneh cang bejap kal ngudiang. Bilih-bilih keneh iba padidi lah, sing tawang kéngkén. Kéto suba keneh cara rasa busan ya suba saja. Yén keneh ané luung bakat keneh. Oh, pasti luung kal tepuk. Ha, yén ané jelé batas lakar keneh. Lé lakar matutut serata. Ha, yén pipis. Yén pipis bakal kenakan. Yén pipis, eh? Ha? Oh, pasti pipis kal teka. Sing karuan masih. Yén jelema wajak nih. Ha? Ha? Cara raos ci mara. Aku aja kenakan aku. Aja. Kanan. Aja. Oh, pasti ya kal teka. Aja. Jani pipis lantas kena. Sing karuan. Sing karuan tuh. Sing tuh. Cang bengelah contoh nyata nih. Hah? Oh, ada contoh nyata. Hah? Kan kéné to, Bli. Apa dalé kan petang telun itu ya? Kéngkén jelema wajak natua petang telun. Hah? Artiné, dah telu kén papat. Kan pitung dina kéto. Pitung dina kéto nak pada nyatua petang telun. Nah, kakin, bo. Bang isi ya pemanas gigis. Ah, artinya kan petang telun itu. Kan petang telun itu ci kéngkén. Kan pitung dina itu. Ah, péh, Déwa Ratu. Mara ditu cang ngrasang cang nampi gatih, jak Déwa Ratu jak demen gatih cang. Oh, ada pipis teka. Ada pipis teka, jak mara cang nampi gatih, jak demen gatih cang. Oh, udah kéto lantas, ah? Ah, berselang 30 menit sing kita. Hah? Bin 30 menit sing ada wasané to. Oh, lantas. Ada mobil teka. Oh, biar ngabang pipis, ah, nih. Sing. Mabaju seragam. Langsung né, boy jatuh tempo kéné. Woi, ah, to utang iba satuangan ini. Iya, to. Aduh, Déwa Ratu to. Oh. Dot té kadi rasa cai. Iya, to. Dot té kadi rasa beli. Iya. Bila-bila itu dané makejang. Kejang, to. Lepas mas pai ke jagat to mula bakal ada madan. Nah, pas di jagat to bakal utang né. Iya, lo ngidang mayah, cén. Sing jadi. Ah. Nah. Déwa Ratu, apa adané? Kéto suba, jani ngidang mayah kén sing kéto, coba cang berpikir pada Déwa Ratu Agung. Kéngkén to. Ah, Déwa Ratu, yan hina hana ganda kang matiga. Yén ada lantas taluh ké Prabu. Ah, man. Déwa Ratu, tan katonnya. Sing lantas tepuk dicok kadén tongos né. Kéwala gandania sumurup angrembaka. Kéngkén ké kadi rasa bon kija-kija kadi rasa. Ah. Ngapak kuping. Ngapakin punguh. Ah. Ngapakin mata. Tawang ki artiné. Man. Kéto suba iraga makarma pala. Ah. Sing idang cang mayah utang mirib ada karman cang kulé di malu kéto ba palané. Ya, ci ijo-ijo ngraosin karma pala. Ah. Man, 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 kéngkén lantas. Kéngkén to. Man kéngkén. Coba kéngkén kaya artiné. Ada taluh temu tawang beli dija sumberé yang pulau beli sing tepuk beli sekan to. Kéto ba karma pala, eh. Ah, di kanan karma pala nitiasa tubuh dari kawan to setata yang nutup pajalan beli yén. Setata yang nutup entah kéto. Ah, iya, jelé laksana, eh. Saja. Jelé akal karma, eh. Saja. Ah, entah kéto. Atau cara raos cang mara. Man. Mirib ada karma usak di malu. Mirib. Jadi ada utang sing idang mayah to palané. Oh, entah kéto, entah kéto. Tuh, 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 Déwa Ratu beli. Yén ngraosin teh pajagatan sing kéto. Man, man, man. Sing telah-telah ban karaosan. Wah! Ah, waduh. Ngiwal sing. Pamekas lantas raga wajah dadua, buka yani kiwasin. Wah, buka yani lah, asih satuang tut. Ngiring sapangargan Ida Sang Maraga Wicaksana Sugera. Makadi ringgih Ida Cokorda, Déwa Ratu. Kéngkén ja Déwa Ratu jeg demen ati, ya sing ngakat adané raga mamarekan. Ngiring Sang Maparaga Hyang Wicaksana. Ngiring makadi Sang Maparaga Hyang Luwih. Ah, luwih suka wibawa natan kirang anak bakti. Pepakunang Raja Baranda lunas lanu swaras budi. Sangkan pegawéné nguni suba karmané mangempu. Ada kéto. Ah. Karaos raga emas ané jani, nepukin ané badan telandukan, rahayu kapangguh. Tusing sangkaning yasa wéané malu beli. Ulian yasan cai, karman beli ané malu, ané melah dong sing kéto. Ida lantas, ngiring makadi Ida Sang Maparaga Hyang Luwih. Saja, Déwa Ratu Agung beli. Déwa Ratu. Tuh, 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 tuh. Oh. Buéné dong sing kéto. Kéngkén to. Ida Batara Cokorda. Ah, saja béh Déwa Ratu beli. Déwa Ratu. Iya, ngraosin teh buat kaluwihan Ida. Darmaning negara, darmaning agama, lantas ngaku anggén Ida. Makejang suba kawawa wantuk Ida. Ngécén madan darmaning agama. Ri sajeroning apa adané parhyangan. Parhyangané. Yadnya lantas kakingkinin sing pegat-pegat. Yadnya Déwa Ratu sing rérén-rérén, beli. Déwa Ratu parhyangané makejang ka paratiaksa, mawinan setata ngemangguhin kalandukan jagat, ngardi lantas kang kertaning guni, Déwa Ratu Agung. Tuh, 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 béh, Déwa Ratu. Buka lantasé darmaning negara. Ah, darmaning negara, pendidikan, kesehatan. Kaki rasa makejang. Ah. Buéné gratis kan. Ah, tuh, Bang. Tau mawinan lega. Lega. Sing agat adané lega, diagat téh, tuh. Oh, gitu, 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 gitu. Oh, tuh. Pasing kasih. Nah, pasing kasih pun punya wajah kedua. Jalan, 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 jalan. Tangkilan ini kadilinnya gitu. Maring Wanti. Wah, yo. Riwuh penuh sesekan palingaran. Terus, terus, anak betalan. Wah, keriwihnya. Mara singen koyen kawin. Terus, terus, Ratu Megal. Mapan purun raris Ratu Ungsara sarining purana. Mrika yeki. Tuning aping inang sereng. Maka pangrinuning manah kantan weruh sastraé. Maka don sedana tatwamasi lelasi. Dunia! Ratu, Ratu, napa gati tiang, Ratu, kalan Palungguh Cokor I Déwa. Medal Palungguh Cokor I Déwa sakadi sembangé mangkin. Menawi wénten sarat Ratu jangki, ngrentehang kalan Palungguh Cokor I Ratu kawacana, durus, durus Ratu kawacana. Udah! Jerakan mulut mager. Wah, ini titiang, titiang kalan Palungguh. Wah, hebat kalau menangkan. Aduh, beri suara waki adira. Mapan tanah negara wonten ini. Kang kaki putara, pas kalan itu kayu. Nénten wénten dadua, nénten wénten kekalih. Nénten wénten katiga, kalan tutur maning asiki, kami pacang arenteg kalan Ratu Pawacana, inggih sapunapi? Uri opat ning ulun uri wusida. Anu ngelaken kekanan kanang aiswarya maka ngadeg manut dara. Inggih Ratu ri sakala sidané Palungguh Cokor Ratu ngadeg nglingkih menados Sang Makutha Dara. Wateking pakudana tanda mandiri. Iya, tesemuyuk iya terikanan. Inggih sayuwakti sangkaning kawicaksanan Palungguh Cokor Ratu. Maka sami wateking makudana tanda mandiriné. Sumuyuk Ratu. Uyakti, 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 uyakti. Kanan. Orentah pawacanan Palungguh. Inggih sayuwakti. Mapan pagrimik watekin para panyake sami uyakti sida. Taning kuping Ratu. Napi té sané mawinan kadi asapunika? Mapan kasayan ikang bapa nahan para jana, kanurakan pateking para jana né kiri-kiri mangki sida. Koré ilang. Mabuat, mabuat kalimat. Runtuh ketel kawecanan. Urung asa pawalangan wecan itu. Kedia! Masa dia mau biayu kan di bajingkah di orang. Hoi! Oh, mungkin kada rasa mau biayu. Panglima ning sumpah. Tadi kegesuan dan dia tampil kekecen diri. Lo pireng ritingal yera. Uduh paman, awawa prapti. Allah mengkene kalungguh pepareng lan aniriki. Suwengong ang ati-ati menawa nari pakewo. Ratu, Ratu Paman, dané Ratu ya subak macan tanjung, Déwa Ratu. Dogéngkén kadi sagat gado, Déwa Ratu. Paman tangkil. Anak, ané jani mirip ada baya pakewo, lan matur, matur kabeh ning Ida Cokor Ratu. Inggih, Ratu. Sedan para Déwa Gedé Bian. Tan kené. Sot-sot rupa rauh ring gumurung tejan Palungguh Iratu. Duaning para sangga purun titiang murunang déwék tangkil-tangkil ring ajeng Palungguh Iratu. Duaning nénten prasida titiang jagi pacang ngaturang menawi saking bongkol napi saking muncuk aturang titiang. Duaning ri kawéntenan titiang pinaka pamucuking subak irika ring subak Batan Tanjung. Kadi kagrigigang telaga tan ana manduka teka. Tan wénten toya, tan wénten mrasidang mupu, tan mrasidang mupu sami irika tetanduran Ratu. Kéto kéweh pampun kéto. Puri Mustian Kareng. Paman panglimaning subak Batan Tanjung. Wayu kita sadéga ngeri tuas nalakya. Mapan di mulut piakta sida. Anging kenaken kekanan ikanang kaprayoga. Wangarcana arwanten ikanang pujah pamilet. Nah, nah, Paman. Adané subak Batan Tanjung, gonin Paman sebet. Ané jani acé bakal ngredata di tumatan di pucak pangilingan. Bakal ngulati kekanan di yogané, kéto, kéto yén Paman. Ayo, ayo, kaya kita walang ati. Wiakta sedinané mené juga bulan di paraya nira angaradana. Wiakta sida digelis. Kekanan ikanang ayo pakai. Doni Paman sebet acé bakal ngerati tiang buka jani. Ora wau mangkana. Ah, deh, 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 deh. Dah, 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 dah. Mati, mati, payu, deh. Wéh, mati, mati. Saya. Lihat. Oh, lihat. Asman. Nih, coba. Utamané pinaka ratu. Nggih, nggih, alon, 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 alon. Cepat tanggap ring Mas. Ampun. Ratu, ratu cukup. Yéning kadi asapunika, ri pamargin Palungguh Ratu titiang pacang nyantos ri sajeroning pamutus Palungguh Ratu sakéwanten mangkin titiang jagi namta para panjak para tani rika ring sawah mangda nénten pakarmi, mangda nénten mados yuda punika, Ratu. Wah, yantoning samangkan. Waduh, aku antekaken ya dari makanan itu kaya mangke. Inggih, yéning kadi asapunika, titiang nglungsur, nglungsur mapamit, mapamit, Ratu. Sapunapi mangkin makadi pamargin Kang Palungguh Cokor I Déwa kadi. Juragan kumaker wong kaya. Inggih, titiang, titiang. Suadinaning mené juga. Di ulun bikorayanira lumawada marwantene kanang pucak pemilik. Nah, jani beli, iring pamargan ida jagi nutur ka pucak pemilik. Tukang pati tiang pacang tuna sayangnya. Saya bakti, ya, Ratu. Durus, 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 durus. Inggih, pamarga titiang pacang ngiring, Ratu. Puri Sida tumamek marwanda nikanang. Ya. Déwa Ratu Beli. Hah? Hah? Suba penemak, eh. Pengenah sané rasa puncak gunung itu. Saja. Suba macam nama. Oh, bapak kan sih. Ini kita sudah satu hari orang lagi, ya. Ini kan. Wantu ada di lampah sira tepan kaya mangké. Warius parata, lihat ada wantun di kamar, puncak. Di gelisan pamargi sampun rauh pada kiri-kiri puncak pengélénan. Pikayun, pikayun, nggih. Alupuh Cokor Déwa, sampun apa pikayun mangké. Reke. Yan doning mangkana lakena kamecekaken Tuhan anika. Nggih, nggih, sapunika durus. Durus, durus. Aduh, ora genah, siapa ngamaken yasa dhewe. Oh, durus. Beli, kemudian punya saya kau. Jakarta Nyoman Mayu. Obah kayugan sira kingu. Wapan kita kang warcana ri tal Sumeru. Iki kana panugrahan Aci tulak tunggul kayatengara. Maka sedananya baris kararas. Iwak sucinya bébék, itik, mangkana sarwa syukur. Ayu buah kita kelipia. Dah kesemat. Kerta ikang pari sangkanya. Beh, ora tuaku. Aduh, cara wénten sita Déwa Ratu Agung. Kéngkén ja kadi langsung sang, sang mana kayu, wé. Juragan. Hyang Ratu. Uri apa dari wus sida pawehaken ikanang panugrahan. Inggih, Ratu, sampun prasida mangkin Ratu mangkin mulih indik pasuécan Ida Betara. Wah, wis makaya cemangki. Wipalayanira maluwi marawanten ikanang kawiya. Inggih, pikayun Ratu jaga pacang matulak wali mangkin mrika ka kawiya. Inggih, Ratu. Yén kadi. Kadi asapunika, Ratu. Wéh, engké wonten para-para taniné makasami. Para kelian subaka makasami mangda sida. Inggih, Ratu, mangda sida. Ayo, kewuh rika rika sawah terus. Inggih, ngiring-ngiring terus-terus mamarga. Sira. Ngiring-ngiring pamargan Idané. Sepot. Oh, pengajaran. Waduh, nak suba suud cina. Ayo, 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 ayo. Suud tu, Bre. Hah? Oh. Celepuk buah kedong, tepuk tangannya dong. Bakat luklaksa, luklaksa, lulukan nalika-lika. Larwaning wewale pupuk pek sepiter tengkuak kupu-kupu. Kecapi punika neden tunjuk-tunjuk mundur-mundur. Jawa-jawa apit anang apit aduk. Oh, timun gantung. Kok jangan iseng kaget gitu? Bali sing idang sirap yen sing ada-adi. Benyah rasane marasa suwung lemah, peteng marasa sepi. Salam aduh. Waduh. Luwung mending. Kengkong lengkong kajur kong kungkong dadi makulung kajer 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 jer pai pegatan polong tan petang kudan. Luwung aja, luwung aja. Iya. Luwung. Beras, kepada beras, jalan, tinggal tu. Mas aja. Banyak ada saya sing nak ninggal sida, ninggal sida, ninggal sida. Aduh. Aduh. Wah. Saya nemu sakit benar, wéh. Tawang batis nyaman sakit gredeg dia nang. Bintang gredeg nang, bintang gredeg nang. Secara merinding ke dia rasa tiban. Nak kéngkén. Tawang kecil sakit. Nak kéngkén kan masih jangan ngablok-ngablok nih. Eh, lalu lu gua mau nih. Eh, Allah, ya. Tawang nih, tes cangé sakit, tes cangé sakit. Apa, apa, apa? Tes cangé. Obat, tes, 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 kita orang cie. Tes orang cang, beli apa beli? Beli pes cangé, beli pes cangé, pes cang. Semilah gredeg beli batis cai. Jorang pes. Nih, pemadan lemu matané pipis. Kuping nih, kuping alu. Eh, lo nak sikit, jangan sedang pedih-pedih. Kéngkén mah jasa pedih batawang di batis yang sakit, yin gredeg di batis yang. Beli kan sudah ngoren. Oke. Jangan pernah melampaui keterbatasan. Ci beli, coba beli semangat kini igal. Kenapa tidak potong ci? Lah, aki ini igal dia jam center. Iya. Jangan nyak, banyak masalah igal jangan apa yang beli kéngkén. Aduh. Itu cara ganti besar tu kita apa igal dia? Kangkung, langkung, pulang di tengah bangkung, toplok bangkung. Aduh. Kenapa? Aduh. Mesti ring ngomong apa? Pasang sedok kene. Saja nek gede ci kangkung, kangkung. Ya kalau numis kangkung ya mah ikat sendal. Gue beli. Apa? Nawang beli sudah jenis arti, arti makna kangkung itu nak sangat mendalam kan. Weh, aku ini dari saya sami pura pura dalam. Saya ada kangkung dalam. Jeneng ci kangkung dalam. Dong nak pura wayang saya pikir. Kéné maksud ci. Nggih. Raga dadi wong tani. Dadi wong tani saya. Dicarik ka magaé. Oh. Ané madan kangkung to dicarik pasti ko suba ada. Suba pasti nak dicarik. Padi suba ada. Umbi-umbian pasti suba ada. Krana apa ci ngorang kangkung to luung? Kangkung to carangé cenik. Carangé cenik? Kalau yén lung dia. Lung to? Bolong dia gedé. Apa artiné to? Yé. Biasané raga dadi wong tani orang kecil dari rawan. Orang kecil? Kéwala isi raga di dalam diri itu harus berjiwa besar, gitu. Jeg nutur ci mai berjiwa besar. Oh, berarti raga dadi petani harus berpikir intelek, ngelah benar kreativitas. Harus raga cerdas. Harus dueg. Harus raga kreatif, harus dadi petani yang cerdas. Yén saja ci dueg, tiap ida dané sareng sami niki, yén saja mula kangkung mulai dueg. Jeg tes cang nasi jadi. Tes nih, jangan ini. Tes, asal sing bisa nyawab, jeg kapok kan nasi. Macam simpanan. Wah, jadi simpanan ini jangan nih. Wéh, cari ke. Cang 201 macam simpanan. Wah, kira-kira nang kawan nak nyampah. Apa? Dan saya berkata, dan saya berkata dua. Hai? Dua, pertanyaan apa, Bang, nih, Cang? Itu yang itu. Éh, pertanyaan beli nak makulit, nak kéweh. Oke. Bisa ci nyawab. Ah, ci 100. Bisa ci nyawab, ah, ci 100. Ah, ci 100. Oh. Ya, sing cang bisa nyawab. Sing mana, Pak? Ah, ci 100. Héi, takon nih, saya jadi nak. Takon, nah, takon. Simpan pertanyaannya, Cuk. Apa perbedaan topi? Apa ada dicari? Harus raga bisa berintrospeksi diri. Berintrospeksi diri. Oh. Kian pertanyaan-pertanyaan, apa ya pertanyaan nak sih gitu? Oh. Apa sih nggak ada pertanyaan dia? Terus saja sap. Apa so pertanyaan? Ya. Apa perbedaan topi ngajak apa nak dicari? Apa nak dicari? Terus raga berintrospeksi diri. Wéh, Bli. Oh, Bli dengan satu. Apa? Ada nak kena jurus Jack Enjoy kau ni. Jack Enjoy. Salah pertanyaan dia. Apa perbedaan topi ngajak capel? Yang bisa ci nyawab, Wéh, topi ngajak capel. Ah. Perbedaannya. Ya, bisa dané sareng sami, apa perbedaan topi ngajak capel? Bisa ci nyawab. Topi melakar di kain, yén capel melakar di kalsa. Boleh, Dut. Boleh, Dut. Boleh. Yén topi lanying, capel bentar. Boleh. Oh, yén topi. Boleh, Dut. Boleh, Dut. Boleh, Dut. Boleh, Dut. Konén cang nyawab apa boleh, boleh. Kalau mangkian mesti boleh. Saling kecil nyawab. Man, man, wak, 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 cang, wak. Makanya, jawab nih, jawab nih. Oh, kangkung, lengkung, ulung di pangkung, keblok bangkung, telekotong, cie. Ini ngapa tuh? Héi! Apa perbedaan topi ngajak capel? Ya kan? Apa perbedaan topi ngajak capel? Perbedaan topi. Ya, kita dané sareng sami, napi perbedaan topi sareng capel? Yén topi dadi saluk. Ya, capel. Bodrék, Paramex, Panadol. Ya. Topi dadi saluk. Topi dadi saluk. Yén capel, yén capel, Bodrék, Paramex, Panadol, Propol, Komik. Adi gedé, adi. Apa? Oh, sekarang apa tinggal sih? Topi dadi saluk, capel, Bodrék, Paramex, Panadol, Propol, Komik. Kok bisa gitu nih dokternya? Eh, capel, capel. Merek pil, jeneng ci capel. Iya. Ya meleng lah, ci. Para ajak monco ya, boleh. Eh, apa? Merek pil ada nih, Cang. Ah, capel. Capel, capel. Iya. Kalau tadi ada carik capel itu. Nah, gila sih pertanyaan. Cang lah masih cang pertanyaan. Nah, cek gedeng pertanyaan. Ci saja ci luar bini cari jalan jadi minta cipat kan. Sawiré aku dicari dan ini. Ah. Pang sesuai pertanyaan raga dicari. Pang sesuai pertanyaan dicari apa tuh? Situasi kondisi raga dini dicari. Wih, bungut Cina, ini apa pertanyaannya? Pertanyaannya, Bli. Apa tuh? Mapan raga dicari. Pang sesuai pertanyaan raga dengan situasi kondisi. Apa pertanyaannya? Pertanyaannya, Bli. Hah? Mapan raga di tengah jalan. Eh, apa sih? Itu turun-turun, supaya beli cincin lah sini. Eh, pertanyaannya apa? Pertanyaan jangan. Oh. Yang bisa beli nyawa, lancang ke satu. Bah, ci sok-sokan, ci. Ngetes cinta ente apa ngeranang mati, to? Apa? Ngetis tintik apa ngranang mati? Ngetis tintik apa ngranang mati? Ida dané wénten bisa nyawab iki. Nah, yén Ida dané nang nyawab, Cek. Héi, beli jang. Yén nak ngetis tintik dan duren, anu, lanying muncul di tepen, nah, sebelah. Belum. Nggih, boleh, Bang. Ijo ada musim durian tu jani, eh. Kalau beli medés di durian saya kalau mati. Ente nyudut, ente nyudut, ya, sebelah. Wow. Nyu kan mau kejang, mau di pekan nemui dari madap. Betul, ente kuat, Dok. Ente kuat, dah. Hah? Ente kuat apa dari jus mangga? Betul, ente dingin. Eh. Betul, ente. Betul, ente. Apa, Le? Konen jangan ngomong beli cia. Konen di mangkian mau beli cia masih. Nuhun-nuhun jelema né. Terus sing kreatif né. Pangenah kena kamu nyamuan. Ngetis di betente apa bisa mati cara cai, Pak? Wah, wah, wah. Pak. Betente, kita di betente apa bisa mati? Betul, betul, iwas sih, Dek. Apa? Dek tunjung, ya. Ada dek tunjung. Mengem di tengah liang itu ngetis, nah. Tengah liang ngetis, di tengah dek tunjung ngetis, bangkok pulang dia. Maksud ci, ukur betente tunjung ngetis? Oh. Ini ngetis dan dek tunjung, dan dek nyilam bang, lo saya. Nah, apa yang dasi doang, ci? Gang, reng. Lebih gede. Doang, ci, dah. Ya, cuma nyapa ada, nggak beli apa, gue tadi raga ada di, di, di. Supa badan Tanjung. Eh, Déwa Ratu, tut, tut. Ngiring minagadi. Anu itu rupa kasih. Pernah saja buka itu, ya, lo. Iki dong. Lajur jadi. Duh, raga jak putus kene pekepoh asane cari. Iya dong, coba liu. Liu gede ya ditu di taman liu. Kewala beli. Menék sing nang kau to ning ranang pekewoh cara jani cara raga dadi wong. Iya, suba liu kewala kewah menék. Saja. Apa kuwi nandone jadi pemerintah Kabupaten Badung? Saja. Oh, kalian suba, montor man jadi. Montor. Orang ngerti kalian suba man montor. Cis, bawa. Eh, tanah kone berat, suba man pupuk. Oh, man apa? Pupuk. Pupuk. Pupuk man pupuk. Pupuk kan orang. Pupuk. Coba kita lantas jadi apa nyemprot suba man. Lu sini apa dekat apa sampai suba man traktor. Suba man traktor ini. Apa buin jadi raga di Subak dan Tanjung? Ujug lengkap suba man. Juk suba ada jalan usaha tani. Kewala lacur itu. Lacur suba ada. Iya, sing nyak menik. Aku bilang merana untuk ditawang. Gini, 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 gini. Begitu. Dingeh beli sejarah nak naik Pura Taman Ayo itu. Begitu, sejarah ini. Sekarang ni wong ni. Sekarang, sekarang, sekarang. Dingeh beli sejarah nak naik Pura Taman Ayo itu. Nak Cina kena naik tu. Oh, nak Cina, eh? Ah, nganggo konsep angsa makabut. Di awak-awak gitu, Bli. Angsa marep kelod. Angsa marep kelod. Awak angsa pinaka taman arep kelod, jani ditu tengah lod-lod ni. Betul, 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 betul. Awak angsa tu taman itu. Nah, sekarang semua jalan nang kelod taman lain ada sebuah jantung angsa. Lod-lod aja. Benar. Itu mana konsep angsa makabut. Benar. Kewala kene, Dut. Oke. Dong kengken kadén nunduk ke. Tetap jani. Tengok angsa anu jalan pang tembus pegulingan. Tengah angsa mah getap. Ai, wong angsa getap, pang tembus digulingan. Wong angsa mah getap. Oh. Ane dadi jalan tembus pegulingan. Benar. Tuh wong angsa. Suba mabeton nyen tetep. Suba dadi jalan kewala yeh nu merebas beneng kelod, pang tawang cie. Nu masih merebas. Nu merebas beneng kelod, Dut. Yén nak tua-tua orang koné, ngéné sih betul ya. Satua koné utang dini. Bener, satua mula satua koné, jén dek kita doang sih. Man kéngkén. Iya, merebas ané kelod ke koné. Man, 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 man. Getih angsa ané nganggo jalan. Kan getih apa koné? Susu getih kemu bekelod laku. Sengkel ceciren apa kadén ci? Apa ceciren? Kelod, Pura Taman Ayon ada pancor, matan pancoran bengu. Pancoran. Bener, adak tadi yéh nika. Adak kan yéh. Ada ida dané Pura Taman Ayon, lod-lod nika wénten pancor bengu dados adak nika yéh. Boné nak jelék nika. Bengu to, Bli. Bengu, boné. Apa, apa, apa bekrana yéh, Pak? Sat maka to koné getih angsa kemu petresdes, ngrebas beneng kelod. Oke. Oh, tut, Déwa Ratu. Kudang nak sakti, kudang nak wikan, koné suba ngempel. Banyak yéh kau sing ngidang. Tut. Sing ngidang masih. Sing ngidang. Nu masih merebas nang. Nggak bisa. Bisa. Kewah. Tuh, ada sanget keneh beli. Kéwala kéné tuh. Satua koné, aduh, nak lingsir. Saking jagat ayunan. Wéh, malarapan antuk wéda japa mantra prasida. Ida ngempel apa kada jang kowe? Apa tuh? Apa anggé tekén ida? Apa tuh, Bli? Sumi. Sumi? Ah, sumi malarapan wéda japa mantra. Dong sumi jam 4 nang kelod. Nyak, iya lantas menik. Wah, saja, Bli. Ingat dong, ingat dong. Ingat, Cang, masih. Ingat, ingat, Cang. Apa ingat sih? Mengatakan jangken satuan di warau. Iki dong. Dugasé Ida maraga sulinggih. Ida maraga sulinggih? Sedang ujar puja wéda mantra. Oh, begitu? Pradana. Pradana? Ida uning ring sakluwiring munyin gaman. Oh, bisa Ida menika ajak gaman gitu? Bisa Ida menika ajak gaman. Ning Ida menika. Ternyata, Bli. Begitu? Ané ngaénin pisuna lantas. Ngaénin pisuna waktu itu? Gaman itu ané madan Luh Sari ya sandang. Ada gaman madan Luh Sari? Luh Sari? Luh Sari kan gaman. Itu di kacang oto koné. Gaman ada madan Luh Sari. Héi! Si Luh Resi. Nggih. Si Luh Resi. Oh, si Luh Resi. Luh Sari. Pating-pating ci munyi, eh. Luh Sari di kafe Sedap Malam kan ingat cang. Nah, coba. Ci ajak nganyah ke Purnaman aja situ kafe. Mumpung Pak, mumpung Pak di kafe Sedap Malam aja nih. Eh, si Luh Resi. Si Luh Resi. Tuh, sing lesen carita gaéné, oh, apa ada si Luh Resi itu pelinggih tuh. Pelinggih tuh. Sangkal mara metelep di Pura Taman Ayun wénten pelinggih dajan-dajané pelinggih si Luh Resi. Mara nyak menék yéhé. Coba nih ngeranang mirip si Luh Resi itu. Saja. Ini lantas beli kéweh raga dadi wong tani. Dadi kéweh raga dadi wong yéh mirip ulian jauh. Tuh mirip, Bli. Yén pidan kéngkén ni, dini canah dicaréké. Ya dicaréké pidan, cara pidan, Bli. Oké, gén. Sabilang cang nyeluk punduk cang dicaréké. Nyeluk punduk dicaréké. Liu di sié. Oh, nyeluk punduk sié. Nyeluk punduk dicaréké. Sabilang seluk sié. Kéwala dadi lajur, lajur kadi rasa cang, Bli. Yén sabilang seluk? Ya sabilang seluk, jatuh cang di sié. Dewa ora. Melén kan carang cang jumah. Maksud carang ci jumah ki, Kén? Carang cang jumah. Iki carang ci jumah tuh. Bilang nyeluk ya maksudnya. Bilang seluk sié, seluk sié kita. Bilang nyeluk ya maksudnya. Bagaimana ci ada jumah? Bagaimana? Ah. Bagaimana? Campur dan jumah sudah cang jumah. Wih, ben buan ada ci jumah. Ben buan. Ben buan apa beli? Ah, ben buan sih. Ben buan cang nih. Ini saya. Sedang luung tuh. Ben buan ci jumah. Beli ke rumah nah. Beli udah aku macan saya ada cang jumah. Kan sabilang seluk sié, seluk sié. Cang mah bilang carang ci kok. Dot di jelo. Dot di jelo carang. Nguasa tawang nih orang cang dong nguasa. Itu tawang asli. Mara mutlak lebuh, cang. Mara mutlak lebuh, cie. Dangin-dangin, ya. Dangin-dangin, ya. Ada semer. Lempung ini kok ditu seluk di mana mati. Jangan ngawak-ngawak, nage nyeluk. Nyelak nyeluk, nyelak nyeluk. Kencing. Dah terus kukut beli tahu nyeluk. Jenang, cie. Iki tadi raga dicari gitu. Wuh, paké wuh, tawang ci. Nambah nyamo-nyamo nih. Aduh, cara petani mau biayuh, mau kejang, mau garang. Woi! Nih. Koné liwat munyi suara nak teko cek. Ya, itu buang petani uyut itu. Aduh. Aduh. Cak. Aduh, aduh, aduh. Cai. Aduh, aduh. Aduh. Aduh, deh. Apa dengar, Dan? Apa dengar, Dan? Jelema itu. Udah. Orang yang lain. Nyin. Yo. Ih, yo, nyin. Yo, nyin. Tong ada pada itu. Ih, pada. Ih. Mati, mati, mati. Orang ya, orang yang lain. Kau jago rasa orang yang lain. Nyin. Yo, ada pada itu. Ada nyin. Ada nyin nih. Tahu di mana nih? Tahu tu dah itu. Oh, di mana? Di mana? Di mana? Naik, naik, naik. Naik, kamu tu kurai gedé. Kurai gedé, kurai, kurai. Kurai gedé, saya bilang gedé. Jago tu. Ada kurai gedé. Naik kurai gedé. Kurai gedé. Warna putih itu dah. Warna putih. Mana? Hah? Tahu mana? Say. Kurai gedé. Hai. Nak bau, nak bau, naik, naik. Turun, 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 turun. Bau. Bau. Kan putaran, eh? Ada putaran? Putaran. Belok mai, yo. Oh, belok mai. Belok mai, yo. Oh, di naik. Oh, di naik. Nah, udah lah, naik, mai. Oh. Tutup, naik, naik, naik. Dah, dah. Dah, tahu lurus, ah. Lurus, ya, jadi. Milau, milau, jangan milau. Ya, bukan aja. Adi kebanyakan apian kapas tadi, wéh, liwat nih. Ya. Ini kena cie. Belai, belai. Bukan mé belai itu, dai. Ya, nah, dengeran ini udah jadi balen. Sai, belai, yo. Wah. Naik, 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 sekarang udah naik, sekarang. Kandingan, naik. Ah, sekarang, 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 sekarang. Naik, kan ada tugau. Ada tugau. Tugau, dai, tau. Tugau, dai. Tugau, tugau. Tugau. Iya, mau naik. Bau. Tugau. Naik ada rumah itu. Oh, itu ada rumah, Don. Itu ada rumah, Don. Naik tugau. Ah, tugau. Itu rumah. Rumah. Lang mau dong. Kecil itu, mata yang angkuh, mata. Saya kan itu ini kan, suatu hilang, yo. Saya ingat rumahnya. Saya. Ada saya nawang. Saya. Kecil cara dengan leh. Hei, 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 kabina, tawang. Ah, ayo, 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 jangan. Jangan, jangan, jangan. Ya, kapat, kapat, nas, urus. Ada kita, ada kita. Kita, kita, kita. Mulai, mulai, mulai. Konden yang ngomong, yang kemudian ngatur, kita mau. Iki ada subuh banyak. Wéh, niki naé, niki naé. Ah, mau tawang, subuh nak kéné dicari pasti nak numpang. Cai, numpang. Coba ya, apa mana matai? Kurangnya. Wéh, hei. Boleh kan, boleh kan? Lihat contoh dengan benar ya. Ulah ya contoh. Oh, lihat contoh, lihat contoh. Contoh, udah, boleh. Kita contoh, contoh. Oh. Oh, contoh. Ayo, kalau kau bawa saja. Tahu, benar, benar. Ada matai apa sih? Benar kan nih? Benar, jauh belai. Mulai. Ayo. Uluk-uluk main buta, cang nih. Kencang, kencang. Oh, oke, oke. Ingin, ingin. Naik, naik, naik. Halo, halo. Halo. Halo, halo, halo. Nah, siji uluk-uluk, cang, ya. Apa, apa, apa? Nah, siji uluk-uluk. Nak mau mula. Cek, cek. Kurang di naik naonnya. Ci lemah apa? Siapa yang mau ada, ada? Lemah apa? Urai, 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 urai. Cek, pedih. Né, né, anggo, né. Pedih gitu. Né, anggo. Wih, pedih tuh. Né, anggo. Perhatikan contoh dengan benar. Urai, urai, belum. Apa dia? Oh, nak kéné. Hah? Nak main catur, dong. Nak main catur. Selesai, ada orang mau pulang ke malam, coba sejam apa dia nggak ada. Ya, aku pulang lagi, kan, nih. Wih, kedak saja, Mas, saja. Pindah posisi. Pindah, nih. Ah, dok, nih, dulu ya, gitu. Dia sih pindah, sih keluar kan gitu, dong. Wah. Pasang kedak. Ya, naik, Beko. Ah. Naik, naik, naik. Ah. Dong. Tidak, dia benar. Saya, saya Cina warna. Saya Cina warna. Wah, gitu. Yén suba nak kéné, pasti suba ngigel gopala. Ah, ngigel gopala. Cai! Yén bener, Cuk. Ngigel gopala. Bisa. Ngigel gopala, kéné sama. Cing, nak contoh kita usah nak kéné, nak ngigel gopala, bener. Kéné contoh deh. Cak. Kéné kok beli lebihan ngemak kangkung gitu kok. Kebak-kebak, nah, sebenarnya benar. Urai, urai. Perhatikan contoh dengan benar dan teliti. Wéh, cing, perhatikan contoh, cing. Oh, kéné di mana? Nang dia, nang dia. Oh, pasti nak numbak tuh. Yang kéné di mana, wéh? Wéh, kok nih, yang kéné di mana? Cek, kelihatan tambah naik, kéné. Awas, wéh, apa? Macam main. Ada, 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 ada. Wah, teh mah contoh malah ngapa? Pesawat apa? Pasti, kok belih kan pasti ya, ada aja, ada. Wéh, yang sudah kena leh. Cor, motor, ada mati, ada mati, ada mati, ada. Dah, kok mati, biar menyoman. Mati menyoman. Yang sudah ada kali. Ada dari Bekasi, toh. Ada. Ada mati, hei, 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 hei. Ah, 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 ah. Bungut ci benyah, ah, ah. Kenapa mau dia selesai? Nah, hati ban motor jadi lemah kene coplok bungut. Gigi, apa? Kenapa main sih, siapa jauh? Dipasang pedang di mana ada di bengkel ada. Wéh, wéh, udah kan ada Bekasi, udah kan ada Bekasi. Wéh, jauh motor mau mahan, mau gaji mau mahan, cari mau mahan. Oh. Tahu gua, jadi aku urus itu di tahu, di pas lah, gaya itu kita, yes, ada, yes, betul itu jadi tahu. Iya. Nang ci, wéh, Bekasi anak subuh ni nyalang suara tu, mana motor nak ngecek para petani. Anggon melalai bungut ya. Kacau. Melali, kita nak melali, melalai. Lah, kok kayak begini? Ajan. Kau ya oleh jane. Coba gawe kalau ada itu ujang, cara di pang sampai kena. Dah, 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 dah. Pokoknya ini kan ujang, bisa. Tuh, nejak, ya né ngambah kata benyah, bumi benyah, kali ya. Jauh, ya. Hei, Bang Dayung pasang kena, tuh, jadi penuh uyut-uyut, bicara, saya kata, jauh, jauh. Asal uyut-uyut. Jangkon aja nih. Eh, apa buin tadi raga dicari, Bang tenang, Bang Dayung. Jauh. Ngibur jemaah kayak ngibur. Ngibur, apa? Benar, ngibur. Apa pakai ngibur? Nah, yén ngibur, nantri jemaah kayak nantri. Wah, ada wong, jauh. Apa kayak nantri, jauh? Cemerlang, jauh. Hei, Bang Tawang di tantri nah. Di tantri itu ada satwa, ada cerita, ada dongeng. Hei, Bang. Kok dia jago nak bagus? Waduh, tau. Oh, pada cerita dongeng. Oh, iya, iya. Oh, pada tuh. Wéh, kéné nak penjelasan ke tantri itu. Tantri itu? Ada tadi moderator. Ada tadi moderator. Moderator itu dalang. Oh, dalang. Nah, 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 nah. Nah, dalang, nah, dalang. Alih, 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 alih. Nah, dalang. Oh, biasa dalang kan, dong. Nah, dalang, nah, dalang. Bungut benyah tadi, tadi dalang. Wéh, Madé! Bisa main catur? Bisa pegal kepala? Ih. Tadi dalang main catur. Maksudnya bisa pesantren, bisa buka kawin, nawang satu. So, benar nih. Bisa, tuyuk di dalang. Iya. Aduh. Bisa juga. Bisa memacau. Iya. Say. Wéh, yén sing bisa memacau, sing bisa buka kawin, sing bisa pesantren, sing bisa nyatu, cocokné dadi kambing. Wah, rupane nyak asale saya itu deh. Bener lah itu deh. Ah, jangan ngapain. Jangan ngapain. Dadi kambing pada cocok. Ayo, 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 aku ribut tau, sama. Nah, beli dari dalang. Oh, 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 beli, beli dari dalang. Beli dari dalang. Jangan dari dalang, nah. Dadi kambing. Wah, dari dalang. Ah. Macan, lutung, jangan macan. Jangan dari macan, dan jangan macan. Eh, dadi macan, dadi kambing, dari dalang. Yén, dadi bojog. Wah, macan.